Songon i ma di hamu saluhutna pomparan ni raja ni amangboru nami di ari na uli, di ari na denggan on. Dison jongjong do hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Pininta ni ulaonta sadari on di naung pasahat adat na gok, i ma helanami dohot borunami tu hami marga Siregar. Siala ni i ma raja ni amangboru, dohot ma tong hamu taruli. Taruli ma tutu hamu di angka hahipason, taruli ma hamu dohot di ulos sitorop rambu na laho pasahatonnami. Jadi dison raja ni amangboru, pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, asa pinantikhon hujur ma tong di tonga ni tapian. Asa tung tu dia pe hamu saluhutna amangborunami mangalangka, sai tusi ma hamu antong dapot angka parsaulian. Musik. Mauliate ma tutu amangboru di parpunguanta apala di tingki on. Hinorhon ni ulaonta di naung manjalo pasupasu parbagason helanami dohot borunami sian huria i marhite naposona. Las marhitehon i ma raja ni amangboru, hami nuaeng jongjong dison horong ni hulahulamuna na laho pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma barita uli, ganjang barita horas na laho sipasahaton ni Tuhan Debata tu hamu tu ari naung mangihut on. Antong sahat-sahat ni solu, sahat tu nogu tu bontean, toho ma di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on. Horas ma hamu luhut jala gabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Musik. Pasahat hamu muse rajanami, tu ibotona na manjalo Ama Margaret Rajagukguk boru Manik. Na pasahathon Ama Jordan Siregar boru Silaban. Jadi i ma tutu amangboru, dison hami nuaeng laho pasahathon i ma ulos na ganjang dohot ulos sitorop rambu. Asa ganjang umurmuna tu joloan ni ari, jala dapot hamu angka na uli na denggan. Asa jumpang ma songon hata situatua, pinantikhon hujur ma di tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot parsaulian pansamotan. Parmusik, lek hamu na musik na parmusik. Pasahat hamu muse rajanami tu berena, Ama Louis Simorangkir boru Manik. Na pasahathon Ama ni Paima Siregar boru Siburian. I ma tutu di amangborunami dohot di namborunami, so jongjong ahu songon parhitean dalanta martangiang tu Amanta Debata, anggia ma tutu tu joloan ni ari on martambatamba ma antong ganjang ni umur di hamuna di amangborunami dohot namborunami, jala torop ma dapot barita gabe, barita horas tu joloan ni ari on. Dison parhitean patupa hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa tongtong ma ganjang umurmuna di amangborunami dohot namborunami tu joloan ni ari on. Jadi songon hata ni natuatua ma dohononnami, asa andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Saur matua ma antong amangborunami dohot namborunami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu nogu di bontean, toho ma tongtong di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean, jala tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Musik.